Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat sehat. Bagi ibu-ibu atau bapak-bapak yang anaknya sedang mengalami sakit flu, saya dapat merekomendasikan Transpulmin. Transpulmin di sini berfungsi untuk menghangatkan dada dan menghangatkan punggung. Caranya yaitu dapat dioleskan 2-4 kali sehari, dioleskan pada punggung atau dada. Dapat dikombinasikan dengan Vaporin. Vaporin di sini berfungsi untuk melegakan pernapasan. Caranya yaitu teteskan pada sapu tangan atau diteteskan pada air hangat dan hirup uapnya. Untuk obat yang diminum di sini ada Triaminik. Triaminik dapat digunakan untuk meringankan bersin-bersin dan hidung tersumbat karena pilek. Triaminik dapat digunakan dari umur 2 tahun ke atas. Dosis untuk 2-6 tahun yaitu setengah sendok takar atau 2,5 mili 3 kali sehari setelah makan. Untuk umur 6-12 tahun yaitu 5 mili 3 kali sehari setelah makan. Terima kasih.